Los cofrades y sus mujeres con trajes ceremoniales, sucesores de estirpes, también integran el desfile de los músicos que con alegres marimbas llevan las imágenes de los santos principales. Y sus danzas son una lucha por el triunfo del bien sobre el mal. Pongo a mi tierra sobre mis rodillas, en la palma de mi mano, para abarcar con mis ojos sus límites y así admirar lo que está ahí y amar la realidad. Los indígenas del altiplano de Guatemala están orgullosos de su herencia. Cada comunidad tiene su santo patrón, fiestas, cofradías y costumbres religiosas en las que mezclan ritos con ceremonias religiosas. Con máscaras de convite, danzas, tambores y chirimías, se hace resaltar el folclor de nuestra raza. La conquista trajo la incorporación del cristianismo con ritos ancestrales, desarrollándose cambios importantes. Entre los que hablan dialectos derivados de la lengua maya están los lacandones, zoques, sotiles y tzatzales, que se asientan en Chiapas, en San Cristóbal de las Casas. Los chontales viven en Tabasco. Los mayas yucatecos habitan en la península. Los quichés, quechíes y cachiqueles en Guatemala y los chortís en Honduras.